Salam, selamat petang. Syukur puji Tuhan karena kita dapat bertemu lagi dalam kebaktian pertengahan minggu. Sebentar lagi kita akan mendengar ayat hafalan yang disampaikan oleh Adik Keshi, lagu istimewa yang disampaikan oleh tetamu undangan, renungan dan doa penutup disampaikan oleh Dr. Sheila. Mari kita bersatu dalam doa. Allah Bapa kami yang berkata dalam kerajaan surga, puji syukur karena sekali lagi kami dapat mendengar firman-Mu. Berkatilah renungan yang diberikan sebentar nanti agar ianya memberi berkat kepada kami semua. Terima kasih Bapa, semua ini kami serahkan dalam nama Yesus Juru Selamat kami, amin. Mazmur 4 ayat 8, dengan tentram aku mau membaringkan diri, lalu segera tidur. Sebab hanya Engkaulah, ya Tuhan, membiarkan aku diam dengan aman. Ajaiblah Yesus Juru Selamatku, ajaiblah kepadaku. Dilindungi aku di jala batu, pancaran air hidupku. Dilindungi aku di jala batu yang naungi pasir tabah. Dilindungi dalam kasih yang penuh, ditudung oleh tangannya. Bila aku nanti diangkat Yesus di dalam kemuliaan-Nya, selamat dan kasih-Nya yang sempurna akan kupuji di surga. Dilindungi aku di jala batu yang naungi pasir tabah. Dilindungi dalam kasih yang penuh, ditudung oleh tangannya. Ditudung oleh tangannya. Ditudung oleh tangannya. Ditudung oleh tangannya. Selamat petang semua, diharap kita semua baik-baik saja ya. Pada petang ini menyentuh mengenai huruf R dari perkataan penuh New Start, yaitu rest ataupun rehat. I think semua orang tahu juga apa itu rest dengan juga rehat kan. Nah biasanya kalau kita sebut pasal rest dengan ataupun rehat ini, kita kaitkan dia dengan tidur. Jadi semua orang memerlukan rehat yang secukupnya untuk kelangsungan hidup. Oke, dan mengikut kita punya julat umur, setiap fasa
memerlukan tempoh yang berlainan untuk waktu tidur yang secukupnya. Oke, jadi semasa kita baby kita memerlukan lebih kurang dalam 16 jam untuk tidur ataupun rehat yang secukupnya, dan semakin umur kita meningkat, masa yang diperlukan untuk kita rehat secukupnya pun akan makin kurang. Di mana bagi belia ataupun orang yang dewasa, kita memerlukan lebih kurang dalam 7 hingga 8 jam sehari untuk berehat atau tidur. Nah, kenapa kita perlu tidur? Masa kita tidurlah badan kita ini recharge. Oke, macam juga handphone kita. Jika kita guna kita punya handphone secara berterusan, kita punya bateri akan makin kurang kan. Sampai satu tahap tu kita perlu charge kita punya handphone supaya phone kita boleh berfungsi semula dengan baik. Nah, bila kita tidur, badan kita ini akan clear dari semua stres kita pada hari itu, dan ini sebenarnya juga akan meningkatkan kita punya sistem imun badan kita ataupun sistem pertahanan kita. Nah, minda kita akan lagi refresh, dan ini sebenarnya membolehkan kita melakukan rutin seharian dengan lebih efektif dan bersemangat. Oke, nah apa berlaku jika kita tidak rehat ataupun kita tidak mempunyai tidur yang secukupnya? Ini akan menyebabkan badan ataupun anggota dalam badan kita ni overwork. Dalam kata lain, kita punya badan ni bekerja di luar kemampuan kebiasaan badan. Okay? Kalau kita boleh lihat slide di sini, ini adalah beberapa efek jika seseorang itu tidak mempunyai ataupun dia tidak ada rehat atau tidur yang secukupnya. Nah, kalau ini berlaku secara berpanjangan, dia secara langsung akan memudaratkan kesehatan seseorang itu. Kita akan berisiko untuk mendapat lebih banyak penyakit, terutama penyakit tidak berjangkit, contohnya seperti kencing manis dan juga darah tinggi. Kita punya fungsi otak, lagi-lagi kita punya pemikiran, kita punya mental state kita juga sebenarnya boleh terjejas. Contohnya kita punya emosi mungkin akan lebih sukar untuk dikawal, kita akan cepat marah ataupun daya ingatan kita makin lama akan makin berkurangan. Nah, kita akan jadi lebih resah ataupun kita akan jadi lagi stres. Nah, bila ini berlaku kepada kita punya pemikiran, kita punya badan ini sebenarnya otomatis akan affected juga. Dan apa yang berlaku, dia sebenarnya salah satu sebab kenapa kita punya sistem pertahanan boleh berkurang ataupun turun. Ini boleh menyebabkan, yang lain ini boleh menyebabkan tidur yang tidak cukup ini boleh menyebabkan sistem pertahanan badan kita ini akan turun, dan ini menyebabkan lebih banyak penyakit yang kita boleh dapat. Oleh itu, apa yang kita boleh lakukan untuk mendapat tidur yang berkualiti? Nah, di sini saya telah listkan ada 8 di sini secara ringkas apa yang kita perlukan untuk mendapat tidur ataupun rehat yang berkualiti. Nah, bila kita cakap tidur, biasanya kita tidurkan pada waktu malam. Secara rutinnya biasanya kita akan tidur pada waktu petang, pada waktu malam, di mana kita punya keadaan ataupun suasana kita itu adalah malam ataupun gelap. Nah, yang pertama adalah memadam lampu ataupun memalapkan lampu. Sebab kenapa? Keadaan yang malap ataupun keadaan yang gelap ini sebenarnya merangsang sejenis hormon yang kita panggil hormon melatonin. Nah, hormon melatonin ini adalah apa kita panggil sleep hormone ataupun hormon yang merangsang kita untuk tidur dengan lebih baik. Yang kedua adalah untuk mengelak daripada menggunakan peralatan elektronik. Nah, bila kita sebut elektronik, ini termasuk kita punya handphone, kita punya laptop, kita punya komputer, television, TV, dan sebagainya. Sekurang-kurangnya hindarkan 1 jam sebelum kita tidur. Nah, dia ada kaitan juga yang pertama itu cahaya ataupun UV yang dipancarkan oleh kita punya alat elektronik itu kan, dia sebenarnya boleh menghalang ataupun membantu rembesan ini hormon melatonin daripada membantu kita untuk tidur. Dan yang ketiga adalah untuk stick to a schedule. Di sini sebenarnya ini maksudnya sebaik yang mungkin di mana yang kita boleh, kita try untuk ada rutin seharian yang sama pada setiap hari. Pada contohnya mungkin kita mungkin makan pada waktu mungkin pukul 6. Selepas kita makan mungkin kita akan melakukan kerja-kerja dengan yang lain sampai mungkin pukul 8 hingga pukul 9. Selepas kita ada kebaktian keluarga bersama dan sebagainya.
pukul 10 masa kita untuk tidur. Nah, bila setiap hari kita tidur pada pukul 10, kita punya badan ini akan ingat. Oke, nah bila kita punya badan ingat bila kita tidur, dia sebenarnya akan membantu kita pada hari-hari yang kehadapan ini untuk mendapat quality tidur yang lebih baik. Oke, yang keempat adalah untuk relax. Relax maksudnya kita tidak rasa tegang. Kita coba untuk menyelesaikan kita punya badan ataupun mencari tempat yang selesa untuk kita rehat ataupun kita tidur. Nah, yang kelima adalah say no to drugs, ataupun kalau boleh ataupun jangan bergantung kepada ubat what you call sleeping pills ataupun pil tidur untuk membantu kita tidur. Banyak sebab kenapa kita sukar untuk tidur. Seboleh-bolehnya, bukan seboleh-bolehnya, kalau boleh jangan bergantung kepada pil tidur untuk membolehkan kita tidur. Oke, nah kalau kita mungkin ada masalah tidur ataupun ada masalah lain yang perlu kita untuk mendapatkan pil tidur, yang itu sebaik yang mungkin kita mendapat nasihat daripada personel kesehatan ataupun dokter dan sebagainya. Oke, mungkin kita tidak akan nampak ini kesan pil tidur ini dalam jangka yang pendek, tapi dalam jangka masa yang panjang dia akan memberi impak kepada kesehatan dan memudaratkan kita punya kesehatan. Alright. Yang keenam adalah control diet ataupun mengawal apa yang kita makan ataupun makanan kita. Nah, kita selalu dengar pasal pemakanan. Pada waktu pagi kita perlu makan dengan waktu tengah hari kita perlu makan dengan kuantiti yang banyak, sebab siang kita banyak melakukan kerja ataupun kita banyak melakukan aktiviti seharian. Dan pada waktu petang di mana kita punya aktiviti itu tidak sebanyak yang pada waktu siang, sebolehnya kita punya perut kita ataupun sistem pencernaan itu kalau boleh kita jangan bebani dengan makanan yang berat. Okay? Dan this light evening meals ataupun makanan yang ringan, ataupun bila kita sebut ringan tidak bermaksud fast food ataupun apa kita panggil junk food dan sebagainya, tapi ringan dari segi kuantiti yang kita makan dan apa yang kuantiti makanan yang kita makan dan juga apa yang kita makan. Okay? Yang ketujuh adalah to be active ataupun to get active pada waktu siang. Alright, saya rasa di sini rata-rata kita di sini memang akan mengamalkan aktiviti fisikal seharian dalam kita punya pekerjaan ataupun mungkin secara sengaja. Nah, itu sebenarnya sangat bagus sebab dia sebenarnya boleh merangsang kita untuk mendapat quality tidur yang lebih baik. Okay? Semasa kita rehat. Dan yang ke-8 adalah sentiasa bersyukur ataupun sentiasa be thankful, prayerful. Kita sentiasa bersyukur dan juga kita selalu berdoa, tidak putus-putus hubungan dengan Tuhan melalui doa. Nah, bila kita sebut pasal be thankful ataupun berasa bersyukur dan bila kita berdoa, kita kita punya state pemikiran kita ataupun keadaan pemikiran kita ini adalah dalam keadaan yang aman. Okay? Dan bila semua ini positive energy ataupun kita punya pemikiran yang positif ini berlaku, dia sebenarnya dalam masa yang sama merangsang seluruh fisikal kita, seluruh badan kita untuk turut menjadi positif. Apa maksudnya di sana? Maksudnya bila kita sentiasa bersyukur, bila kita sentiasa berpikiran positif, okay, pemikiran kita dalam keadaan yang sehat, kita punya badan pun akan menjadi lebih sehat. Okay? Dalam tulisan Ellen G. White Councils of Health, beliau menyatakan rehat yang secukupnya membantu mengukuhkan daya tahan seseorang untuk memikul dan menangani beban kerja seseorang. Oke, nah seperti mana kita memerlukan rehat ataupun tidur yang secukupnya dalam sehari, begitu juga kita memerlukan rehat yang secukupnya dalam seminggu. Kan kita juga memerlukan sekurang-kurangnya 1 minggu
untuk badan kita dan pemikiran kita untuk rehat, supaya kita boleh lebih fokus, kita recharge semula kita punya badan dan pikiran kita untuk menempuhi minggu yang baru. And that is the beauty of the Sabbath day. Itulah keindahan hari Sabat yang telah diberikan kepada kita. Alright. Nah, Tuhan sebagai pencipta kita tahu apa yang terbaik untuk kesehatan minda kita. Apa saja keresahan dan pencobaan kita, serahkan semua itu kepada kehadapan Tuhan, maka roh kamu akan dikuatkan. Nah, ini kita boleh dapat dalam tulisan Nyonya White dalam Ministry of Healing. Okay? Dan adalah satu keistimewaan yang berharga bagi kita untuk berehat atau bersandar sepenuhnya kepada Tuhan. Untuk menyatakan saya percaya kepada Tuhan kerana Dia telah mengorbankan hidupnya untuk menebus saya. Terima kasih. Amin. Mari berdoa. Bapa kami dalam kerajaan syurga, terima kasih atas masa dan kesempatan yang Engkau telah berikan untuk berbakti kepadamu dan mendengar renungan sebentar tadi. Pada masa ini kami akan mengakhiri acara kebaktian kami. Kami berdoa agar Roh Kudus akan terus memimpin kami. Ini adalah doa kami dalam nama Yesus Juru Selamat kami berdoa. Amin.